Мшыбзиа, Кына. Бзиара убааит. Ари амакәан иааугаз закәи? Акакан шәзаазгеит. Иҭабуп даараӡа. Мшыбзиа, Кына. Оу! Бзиара жәбааит. Мшыбзиа, Мым хәыҷ. Бзиара жәбааит. Ари акакан абауоуи? Ариу? Абнаҿ сыҩны ааигәара. Акакан зҿало ара аҵла узгылоума? Ааи. Икаԥсақәаз ҟәшәаны Кынеи Кәаӷьынеи ирзаазгеит. Тыка акакаҷ дазгагоуп, илҵыхқәа зегь гәазырҳагоуп. Калаҭк азна акаҷыҷ, зегь аҿалҵоит амаҷыҷ. Камыршак ибан џьара, иаҳирбеит Камыгә ҳара. Игәыӷны ифо акакан аккарала дааиуеит Кан. Кама акырпыжә лалҵеит, лаб Кадыр идҵа ҟалҵеит. Дкаԥоит атрымҳәа канҵала, акы дацәшәом аламала. Сара акакан атәы зегь реиҳа исгәаԥхеит. Сара зегь сгәаԥхеит. Ажәеинраалақәа зегь бзиан. Сцалап, еиҭа акакан сықәшәароуп. Мамзар амшә ду ааир, зегь афоит. Абзиараз, Мым хәыҷ. Абзиараз. Абзиараз, Кына. Абзиараз. Анбан К ашәа Кани арбаӷьи. Арбаӷь ика ҟаԥшь. Арбаӷь ика ҟаԥшь. Кан икәтәы акәтаӷь аҵеит, арбаӷь ахархарит, крыкыкоу абжьы ааргеит, Кангьы дамақарит. Иҟалазеи, сыцәап сҳәан, скарахеит аздаара, акоу-коу ҳәа убжьы ган, сыҵлырҟьеит шьыжьшьара. Арбаӷь ика ҟаԥшь. Арбаӷь ика ҟаԥшь. Кан иудыруазарц сҭахуп, ҳаргьы ԥҟарак ҳамоуп, ҳа ҳқәыҭҵаараҿ ус иаԥуп, ҳҵасқәа срықәныҟәароуп. Сырбаӷь ҽеиҵых ҽыртыты, уҟарҟар уҽоужь, қәҿиарак хнахыр ҳа ҳакәты, иқәаҳҵап адәеиужь. Арбаӷь ика ҟаԥшь крыкыкоу, арбаӷь ика ҟаԥшь крыкыкоу, арбаӷь ика ҟаԥшь крыкыкоу, арбаӷь ика ҟаԥшь крыкыкоу.